Nelitum ta sung krung lang lo. Lasi 10 adim along abang 12 pon lo. Mama ta kopai ke neli 10 adim along abang banghini nangdunjui abang ke lake kopai lo. Lasi non po Kathar, Munsi po Kathar asangho aphansi laso aputhak apot alis pamingjepo. Oh, pu Rongphar sir, neli aphansi ilitum amen apatang, apasita, amen abang neli ta amen lo. Pu alam itum le patang ning nang, alam abang la Rong Elong la Rongphar sir kaningje ateng lo. Nelitum banghini mask pilo. Alun arjudunpo, komatsi ko-an kechok ma kechokche ma laso ateng nelitum mask pilo. Komane ke kelun choklim nang nang do, tame asapso kopine kechokche ajoine nelitum minus en pilo. Total nelitum mask ke 10 ready. Laso ko pe mane jongsi pronunciation chokche det ko 1 minus ko. Mane timing chokche det ko 1 minus ko. Laso si komo komo masi nelitum banghini mask pilo. Laso mask pidet pen non last nelitum lakha lo. Neli kipi a-mask pen pu Rongphar sir kipi a-mask pen. Laso angbong pen nelitum kangvai lo, ke-ong nai nai mask. Komatsi ke-ong nai nai, laso mask angbong pen ke-ong nai nai, bang 12 dokok lo. Laso bang 12 a-list abang nelitum alanglitum aphan pilo, lasi nanglitum amen charjudun iknon. Churuk tiklo, alanglitum aphan kai ke isi dami aphansi churuk tiklo. Alanglitum aphan ningkan klong pen churuk nangji, athe alanglitum totak pen la-an e-ong chechik pin pin si, apa nang deng apa nang. Tangte laso motor mali, ining ke kluk, kluk, kluk lo kedi ho. Athe ke bang 67 pensi, bang 14 aphan ingvai, bang 12 aphan ingvai chok. Sika do kita ning dina ne, ladak itu teng. Kamanpi Baideo, lapen Reka Baideo, lapen nangkachetong Messias, Arnam TV Secretary President, lapen ladak artist atum, actor, actress, lapuson, lapen ladak kedo-an, kedo aphan setame nelihin pen kardom pajirlo, kardom. Pini labangso singing competition kepado labang kardemo, kardemo. Zonal festival aphrang or Karbi Anglong lapuson, ekdom asahos, mane lapu-an asahos kepado tang, nelihin pen setame mane kematha. One Day Singing Competition along arni keme lapen apor kechok kechak kechok arni okot pensi alanglitum Selokor Akhai ahin pen alanglitum piponlo. Lasi ladak abang ke neli chengsi ke lahelo, nanglitum bangso news along kachepahemphu lapen cherap do-an atum aphan setame nelitum abang kardom pajirlo, nanglitum pen kedam pipo. Lasi lahelo, nelitum Karbi atum karbak atum setame nelitum kelam borong kedo pusi nelitum setame klempon nangji, kedampon nangji. Lapen atok atum kedo atum aphan ta ingthurpon nangji. Thekser thekser akorde ingkir atum do, alanglitum adin aklong chelong ke. Lasi alanglitum ahin pen kamathapon, ilitum bangso adim aklong ipon boson lote ansose chingthurpon chenji pu alanglitum matha pensi klemponlo, lasi alanglitum aphan neli ning aklong pen alanglitum aphan chorolo, lapen nanglitum ta bangso alamthe nangkarju pen neli chokchedet lele setame nangthanlo, lapen nanglitum ta lapen do-an a-Karbi arat atum setame neli chokche lele anta liapo, lapen chokche lele anta nangpakengpo pusi neli lapu-an si lamthe. Aphrangsi news arangke jirpo atum aphan kirut pilo. Atheke pini nelitum labangso asai keklem arjan along nanglitum pachethangpo pu kevang apot pini jasemet nelitum kebi ke jasemet 2024 havar Karbi Riso Nimso Rong Aje labangso boha pen, labangso apharman pensi nelitum Karbi akhei det le havar Karbi Riso Nimso Rong Aje kachini chot nangji kali, bang akhei ta, pirthe amonit ta havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ta chethangpik lapen alon dopik labangso athipi pensi nelitum bilo. Isi atovar ke penang an ke havar Karbi Riso Nimso Rong Aje punoi, Karbi Riso Nimso Rong Aje punoi, la kelun abang penang an aning kehangpik atum do seta ilong, stage along ilong, ahongjai along chepate dun longle, thekdunde pulo tangte ilitum dun thekthek apotsi. Jasemet nelitum ladak Phuloni KCS zone under Silabor Athai KCS unit pen patir ponsi Bande Singing Competition 2024 Zonal Festival Special amen pensi nelitum pini labangso ajai mek paman pon. Pherangke abitung non aphan ta kilim pen kardom pajirlo, kardom. Lasi non alanglitum la Silabor Athoi asan chom atum pini inisi apharman aphan lun kelun kachepate bangso kebi pon ke ilitum Karbi punon ove kimi aphan akethepik angthek pule pudet ajok. Athe ili Karbi atum ke kadokave male la ali rai le kedoket kali, ilitum ke non mata tovar tame kili le ta long dolang, inglong lo mata dolang. Lasi labangso inglong kedo kedo abangphu atum sitame bangso adim along alangtum kechepaduk lapen Karbi Jutang Asong aphan amen enponsi pini Karbi Jutang Asong asan, Silabor Athoi asan chom atum bangso kechepaduk ke apot neli dak Phuloni Havar Amei pon chungbang ahin pen sitame alanglitum aphan suri suri kardom pajirlo lapen choro parpiklo. Lasi non kevang jilang pusita non ilitum Karbi Riso Nimso Rong Aje Phuloni havar along ta ingdeng 32 lake talon ponvekji. Lasi bangso ketalon pon along ove kimi atum alir alon kipudun pen ladak kechepate un-an ke kebor-idunji aphansi neli ahin pen choningri pon badik krimlo lapen rong asar, rup asar, sarpi sarpo pen chenglok ladak ilitum pisi biri bithung arlo kechesonse kedo ma, han pen chenglok, pine kibu keleng tar ba pine helo bisir pine kibu thek pen chenglok sitame haladak ilitum ingdeng 32 Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalon along nanglitum chojor pon, cholang pon nangpo lapen kiphir kethak pen chenglok nanglitum penang an kiphir kethak rong alongsi do. Lasi la jutang ketalon along ke jutang daksi kerenglo lapu kalidet. Athe jutang ke rong pensi cherap lok, lasi rong rup pen vangsi rong asar, rup asarpi pherangke kadokave vangsi kodak arong alon alir aron nangpidunpo pusi neli ahin pen, Phuloni havar neli ahin pen detlo, Phuloni havar amei ahin pensi choningri pon. Tum chinghon nai, Aruna Ingtipi. Singing competition, one day singing competition along dak kacherap chetudun aphan an sitame neli ahin pen pini ladak lapu-an ke all Karbi Anglong si pini competition kepado, lasi neli ahin pen dam bang lapu ke kehai pute atum kehai competition ko kehai ke lagi do ko hai do sitame lagi hoi do si neli ahin pen lam pen kelo, lasi ako neli ahin pen do bang ke lason competition ke ning arongpik lapen kan competition do thuna lang lapen la aning hanghang atum, aning kehang atum, la lun mane aning kehang atum, atum aphan la angsose angsong kepadamji aphan mane all Karbi Anglong mate district level lapen national level kepadamji atum aphan neli ahin pen la kethek atum aphan ahirjume neli ahin pen pidunlo lapen ning aronglo. Pini ladak nelitum neliphan sitame guest kanghang pen ning ingsam pen ladak nelitum dodunlo. Lasi la angsose punon phi sitame la angsose paklem thunang, lasi ako neli ahin pen ahirjume pilo la angso. Neli lamthe ningje hoji ta kalilo, neli ason ke ning arong pensi nelitum dak nangdunlo, la angso lamthe ningje. Te tangte la non kevang along sitame lapuson nangli ahin pen kecherap chetudun dobom lang ma? Ladak Phuloni ahavar abang ke akam belek belek activities ma belek belek sitame neli ahin pen kaita cherap chetudunlo, non nanglitum aphan sitame pini pulo tangte ning aklong pen do-an ke thek-an ke neli ke hodai ta arjaplo, un-e an abang ke. ik an ke cherapdun bomlo. Ako cherapdun lang.